Республикӑра пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксене хавхалантармалли май чылай. Сӑмахран, пултарулӑх тӗлӗшӗнчен малалла ӳсме Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ҫулсерен паракан ятарлӑ стипенди те нумай пулӑшать. Ҫак укҫана ҫулсерен пин ҫамрӑк илсе тӑрать. Тӗреве илнисен йышӗнче ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем те пур. Кӑҫал Канаш тата Патӑрьел районӗсенчи ҫамрӑк специалистсем стипендиллӗ пулчӗҫ. Вӗсенчен пӗринпе, Татьяна Лубашкина выльӑх тухтӑрӗпе, ҫывӑхрах паллашма Алина Сусметова Юхмапа Пӑла тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Закалка, буянка, гвоздика, болтушка, рапунцель тата ытти те. Татьяна Лубашкина ветеринара ӗнесем кашни кунах кураҫҫӗ. Выльӑхсем ӳсӗрмеҫҫӗ-и, лайӑх апатланаҫҫӗ-и? Пурне те шута илмелле выльӑх тухтӑрӗн. Пике кунӗпех чӗлхесӗр янаварсемпе. Кун каҫа унӑн ултӑ витене ҫитсе ӗлкӗрмелле. Мӗн пӗчӗкренех выльӑх-чӗрлӗхе юратса ӳснӗскершӗн ҫак савӑнӑҫ ҫеҫ. Профессие вӑл чун ыйтнипе суйласа илнӗ. Эпӗ шкул вӗренсе пӗтерсессӗн малтан е врача, е ветеринарный врача кайӑп тенӗччӗ. Шупашкара ҫитсен сельхозакадеми умӗнче иртсе кайсассӑн ман ветеринари еннех чун туртрӗ. Вара пӗтӗм те ним шутламасӑр, мӗн тумасӑр оригиналсене, документ оригиналӗсене сельхозакадемире ветеринари специальноҫне суйласа документсене парса хӑвартӑм. Исток хуҫалӑхра 1093 пуҫ ҫамрӑк выльӑх. Сумалли ӗнесем пилӗкҫӗр хӗрӗх. Вӗсене чир ан ҫулӑхтӑр тесе тӑрӑшать те выльӑх тухтӑрӗ. Профилактика ӗҫӗсем тӗп вырӑнта. Вакцинацие вӑхӑтра туса пыраҫҫӗ ку хуҫалӑхра. Эпир кашни ҫулах вакцинаци тума тӑрӑшатпӑр ӗнесене ӗнтӗ. Вакцинаци сибирская язвӑран, МКАР, бешенство тата ыттисене те. Сибирская язвӑна обязательно профилактика ирттермелле ӗнтӗ. Пӗр ӗне чирлерӗ пулсассӑн хуҫалӑха вӗҫ хупса ӗнесене пусса ҫунтарса ямалла пулать. Вӑл питӗ пысӑк тӑкак. Ҫулталӑк вӗҫлениччен хуҫалӑхра сумалли ӗне хисепне ултҫӗре ҫитересшӗн. Ҫавӑнпа та ӗнесене вӑхӑтра пӗтӗлентерес ыйтупа тимлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Эпир халь списокпа ӗнесене укол туса пыратпӑр. Ҫак ӗнесене пирӗн кашни кун ирпе чухламалла пулать. Паян эпир синхронизаци уколӗсене тӑватпӑр. Каждый понедельник УЗИ пӑхатпӑр ӗнесене. Пӗтӗм мар ӗнесем уколсене лараҫ. Искусственный майпа ӗнесе чуптаратпӑр эпир, вӑкӑрса тытмастпӑр. Ҫавӑнпа пире вӑл УЗИ сканерпа гормонсем сире пысӑк пулӑшу параҫ. Кашни ӗнерен ҫулталӑкне пӗр пӑру илме тӑрӑшатпӑр. Гормонсем эпир тӑватпӑр ирхине сакӑр сехетре. Чуптарас умӗн килсене и среда тӑвӑнаканни вӑл каҫпа тӑваттӑра тӑвӑнать. Потому что унта ҫав юлашки укол тунӑ хыҫҫӑн определенный вуникӗ, вунтӑватӑ сехет иртсе каймалла ӗне чуптарас умӗн. Ҫамрӑк специалистсен тӑрӑшӑвне Хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Татьяна Лубашкина ветеринар тата Дарья Яковлева зоотехник кӑҫал Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендине илсе тӑраҫҫӗ. Хуҫалӑхра та яш-кӗрӗме хавхалантарсах пыраҫҫӗ. Пирӗн ҫамрӑксем ялта юлччӑр тесе ӗҫ укҫи пысӑк тӳленет. Вӗсем, если кунта приезжисем пулчӗҫ-тӗк ӗнтӗ, урӑх ют ялтан килчӗҫ-тӗк, вӗсем валли пӗр квартира снимать туса паратпӑр. Вӗсем квартирӑра пурӑнаҫ. Вара служебный машина пирӗн УАЗик вӗсене ирхине те, каҫхине те ӗҫе илсе каять и мӗн тӑвать ӗнтӗ. илсе килет. Пирӗн хуҫалӑхра пиллӗкӗн ку якында илнӗ президент стипендине, но эпир малашне те, чтоб специалистсен престиж пултӑр тесе документсене президент стипенди илме тесе тӑрататпӑр. Сӑмаха ҫилпе вӗҫтермеҫҫӗ Исток хуҫалӑхра. Ҫитес ҫул ятарлӑ стипендие илес тесе халӗ Ринат Ахметов та документсене хатӗрлет. Ринат Рифкатович пекех республикӑри ытти пултаруллӑ хӗрпе каччӑ та кая юлман-ха. Кирлӗ хутсене авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Ҫак тӗреве 14 ҫултан пуҫласа 35 ҫул тултарман пултаруллӑ ҫамрӑксем илме пултараҫҫӗ. 2023-мӗш ҫултан стипенди виҫи уйӑхне 2 пин ҫурӑ тенкӗпе танлашӗ. Патӑрьел районӗнчен республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов.